Ayera m'a hunga dos wega contra, e prome wega ta contra Paraguay, anto m'a hunga riba un tempo hopi suave y m'a logra gana e wega e ora ey. Y e di dos wega si mi no a logra gana, pero m'a siña hopi y mi ta proud di mi mes pasobra ta mi best performance den singles femenino. Pa loke ta e nivel, kico bo por conta nos di e nivel Suramericano ora bo wak tur e hungadónan ki men bosnan a experiencia esey? E nivel ta hopi verschillend mi lo bisa. Bo tin e pais grandinan, Brasil, Peru cu ta laga mi bisa mas halto cu mi nivel mes, pero bo tin otro paisnan tambe mas chikito, manera Paraguay, Bolivia cu ta nos nivo of un tiki mas abou tambe. Kico cuando nos yega nan djawe? Con a bay awe? Awe pa mi mes mi no ta dje contento cu mi presentacion. Mi no por a concentra den e wega, ma ma haci hopi fout di mi mes. Pero ya, esaki ta un leermoment y mi ta spera cu otro biaha si mi logra e resultado cu mi ta ta kier. Al bij al, mi ta supone cu bo ta contento si con e experiencia aki ta. Kiko ta pa representa Aruba por ultimo? Mi ta sinti hopi gradeci pa por representa Aruba y hopi proud tambe cu mi ta para akinan. Maki, Maki dos dia naturalmente pa bo tambe di competencia. Ayera naturalmente bo ta sali cu un victoria hopi convincente y despues naturalmente bo ta topa un contrincante di un otro nivel. Conta nos abo mes con bo a sinti bo di e weganan, cua nivel, cua contrincante y naturalmente con dushi e ta naturalmente pa representa Aruba. Well ya, laga nos cuminsa mi prome weganan cu a dal contra Bolivia. Ya cu nos por wak e puntonan e score cu mi a haya logra nan cu Bolivia nan mes no ta mesun prepara cu nos. Nan nivel di hunga mes ta un mas abou. Anto nan a logra mi prome wega. Anto djei despues atari nos bai enta bai contra Peru. Peru, juist. E contrincante mes ta number tres seeded den e torneo. So asina mes nos por wak ripara e nivelnan ta hopi diferente. Anto por ya, lamentablemente mi no por a logra gana mi puntonan. I ki bos nan a siña den e dos dianan di torneo aki? Kiko bo a siña kisas ku bo no tabata sa òf kisas bo sa pero bo a siña un tiki mas ke bo mes ta ta haña? Pa mi ama siña pa tin pasenshi pasobra den mi otro weganan mi tabata purba gana lihé, purba rush e pointsnan, pero den mi femenino individual Ma tuma mi tempo anto na e momento korekto ma ataka anto esei a ègt traha hopi bon pa mi. Ya, den mi kaso den Bolivia mes, m'a siña par di kos tambe pasobra ya, mi no por hunga tur ora rush manera lihé lihé, mi tambe tin mi tempo pa gana mi punto. Tante mi por repará ku nan ta mas swak, asina mes mester a pone ful mi 100% den den dje den wega. Ma ki pa loke ta awe, naturalmente torneo di doubles e Lian no a sinti su mes komodo. Kon abo a sinti bo mes? Amo a sinti mi mes basta bon. Amo ta tin un par di fout si hier en daar, pero voor de rest mi a sinti bon, pero na ultimo ta un combinacion di nos dos, so si uno no ta bay bon, nos no ta trae bon, so mi supone pa next time e mester ta shen shen di dos banda pa nos por presenta mas miho. Kon dificil e wega di double ta den badminton? Ya, bo mester hopi trust riba otro. Si un di nan no ta shen kiko nan por hasi, e ta stroba e otro banda pa hasi e desishon ke pa hasi. Pero mi por bisa bia aki nos a hasi basta bon, pero ta djis un par di frustrashon ku nos no por a logra haña puntonan. Al bij al kontento naturalmente ku bo prestashon i kon e ta pa Representa Aruba? Con abo ta sinti esaki? Ya, pa mi ku ta kohe aki ta un orguyo pa mi por a representa Aruba mes. Asina mes ku mi ta train na Hulanda, ku mi ta hungando na Hulanda, pero mi ta hopi orguyoso ku mi por a participa pa Aruba den e torneo.